Tere tulemast Musta kassi taro lugemisse kaalud. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 11 kuni 17 mai. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti. Ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No mis ma oskan öelda? Ma näen siin unetuid öid, mure millegi pärast. Kuna siin on väljas ka poodukaart, siis asjadele tuleks vaadata ka teise vaatenurgaga, kuidagi teise nurga alt. Aga nädal algab teil siin Mõõkade kuningannaga. No Mõõkade kuninganna on selline naine, kes ajab näpuga järge kõikides paberites. Kõik lepingud, mulle tundubki, et see mure on teil mingisuguse lepingu pärast. Et kõik lepingud tuleb korralikult läbi lugeda ja nendest asjadest ka nagu aru saada, mida te sealt loete. Et tuleb ajadagi näpuga järge ja lugeda läbi kõik lepingud ja Mõõkade kuninganna just selline naine on, kellel on nagu need asjad väga korras. Et tema vaatab lepingud läbi, temal on ka plaan. Et temal on plaan paigas, nad üldiselt on Mõõkade kuningannas selline naine, kes ei lase ennast petta ka, et tema nagu näeb ka läbi selle, kui seal lepingus kuskil on mingi punkt. Ma ei tea, on seal midagi valesti kirjutatud või on seal mingi punkt, mis nagu ei vasta seadusele. Et Mõõkade kuninganna ajab ka seaduses näpuga järge, loeb läbi kõik lepingud enne, kui ta nendele alla kirjutab. Edasi tulebki see unetu öökaart ehk Mõõkade 9. See on nagu selline kaart, kus te vähkrate ja mõtlete, teil on pea mõtteid täis, te ei saa magama jääda. Et mingi mure teil on, armsad kaalud, mingi mure teil on sellel nädalal. Et mille pärast te väga hästi ei saa isegi uinuda. Võib-olla see on mingisugune rahamure või uue projekti käivitamise mure. Sellepärast, et edasi tuleb siit müntide 3 ja müntide 2. Müntide 3 minu jaoks tähendabki sellist uut algust, töö mingit algust või uue projekti kirjutamist. Et tulebki laua taha maha istuda ja oma plaanid kirja panna. Eelarve tuleb kindlasti koostada, kuna tegemist on rahakaardiga. Ja siin on see Mõõkade kuningannaga väga hea abimees, et tema aitab seda eelarvet ka teha ja nagu näha seda ja suuremat pilti, et kuidas ja mis teile nagu kasuks tuleb, millised punktid seal on ja müntide 2 minu jaoks tähendab tasakaalu leidmist töö ja puhkeaja vahel, et kogu selle töö rabamisega ei saa üle pingutada. Ja siis on see poodu siin all. No poodu räägib sellest, et tuleks vaadata asjadele natuke teise vaatenurga alt. See poodukaart võib tähendada ka päevaplaanis muutust, sellist ootamatut muutust, aga see ei ole nagu halb muutus. See lihtsalt üks nagu selline muutus, et te plaanisite minna ühte kohta teha midagi, teil on plaan paigas, keegi helistab, kutsub teid kuhugi mujale. Kas ta tahab abi või mis iganes see on. See võib olla väga meeldiv muutus. Et nagu lihtsalt see, et teil oli plaan ühesugune, tahtsite keerata vasakule, aga keegi helistab või on sealt tee läbi kaevatud, te ei saagi vasakule minna, peate ringi keerama ja teisele poole minema. Mingi selline, see ei ole mingi suur muutus, see võib olla väga väike muutus. Enamasti on see selline, mis rõõmu valmistab või siis silmad lahti teeb, et näetegi paremini olukorda. Tulete selle peale, et opla, ma ei saanud arugi. Niimoodi saab ka. Mingi selline on see poodukaart, et ta näitab nagu natukene valgust teistmoodi või kuidagi nagu lähenete asjale teise nurga alt. Ta ongi pea alaspidi, siis ta näebki asju teisiti. Siis on teil siin Sauade baas. No Sauade baas on väga entusiastlik, tema tahaks kohe pihta hakata. Tema tahab kohe asjadega alustada, mis iganes projektid teil siin käsil on või plaanis on, siis Sauade baas tuleb uudistega, et hakkame pihta. Ja viimane kaart on teil siin see saatana kaart.
No see saatana kaart räägib meie pahedest, räägib ahvatlustest, millele me järgi anname, kuigi me vahest ikka teaksime seda või teame, et need pole päris tervislikud või päris head. No mis iganes need meie nõrkused on, pole meist mitte keegi nõrkusteta. Mõni joob kohvi liiga palju, teine suitsetab, kolmas ei viitsi ennast liigutada, kui teab, et peaks diivanilt üles tõusma. Meil on sellised pahed ka, et me olemegi töönarkomaanid ja tahame kõik töömaailmas ära teha. Ühesõnaga, saatana kaart on meil siin selleks, et ahvatleda meid tegema neid asju, mida me teame, et me tegema ei peaks, aga ikka teeme. No selle saatana kaardi kohta ma ei oska midagi öelda. Eks te ise peate otsustama, et kas te seisate talle vastu, loobute oma pahedest või ei loobu. Et mugavustsoonis istuda on ka väga mõnus. Ega tahagi sealt ju välja tulla, kunagi ei tea. Kui tulen välja, mis siis saab? Ja mis rõõmud mulle siis jäävad, kui ma ei või enam seda või teist või kolmandat teha? Eks me nii inimestena mõtleme. Vaat see saatana kaardi asi jääb nüüd küll teie otsustada. Teie teate oma pahesid kõige paremini. Teie teate ka seda, kas te tahate nendega võidelda või ei taha. Otsus jäägu teie teha. Vot selline nädal sai teile. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like, pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.